Hello, hello, nan tam tu hna maw? Tuzan caan zong kan tong ṭhan hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Tuzan caan ah Zoom in siseh, Facebook lak in siseh, rak kal khomi nan dihlak Bawipa nih Jesuh Khrih nih nan herhmi hngalhpiak hna seh law daihnak in pe ko hna seh. Tuzan caan zong tu lio cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih misual mi hna kan caah vailam cungah a nunnak a pek camtuak le a thawh ṭhan camtuak kan phan cuahmah lio a si caah Jesuh Khrih a kan dawtnak le vel a zaangfahnak le kan ca temtuarnak vialte hna le Pathian nih zungzal khua rak khan cangmi Pathian nih van le vawlei ser hlan in kan caah a rak timh cangmi a Fapa Jesuh Khrih chungah nangmah le keimah a rak kan thimnak pawl kha tuzan caan zong a thar te chim ṭhan ding kan rak tim hna lai i tuzan caan cu a tawinak in Gethsemane dum i thla a camnak le misual mi hna kan caah thla a camnak le vailam cungah a thi cuahmah buin bia a kan chimhtakmi, thla a kan campiakmi, ro a kan vuihmi bia kha tawi tein tuzan caan zong kan van ruah ta hna lai timi te kha kan chim ta ka duh i tuzan caan ah Pathian bia tawi tein na ruahṭi ṭhan ding ka duhmi Gethsemane dum ah kan Bawipa Jesuh Khrih thla a camnak le Calvary vailam cungin ro a kan vuihtakmi kan ca bia a chimmi pawl te kha tawi tein chim khawh kan i zuam hna lai. Caan karlak ah hla zong kan rak ngai ṭhan te hna lai. Kan in ngai hna. Kan van tong ṭhan kho kai lawm tuk tuzan caan zongah. Cile cathiang ka rak rel ta lai. Cathiang hi hmun nga hrawng ka rak rel lai. Mi kan rak relmi kha cherchan in kan rak chim te lai. Zan zan ah kan chim cang bantuk khan hi thawhṭhannak le Khrih a temtuarnak kong hi Luka a ngan 23 le 24 kha tuzan a base in kan chim lai. Tuzan hi 23nak le 24nak chungah khan a biapi mi tete kha kan rak chim ṭhan te lai. Hi zahan zan kha tlangpi in kan rak chim i tuzan caan ah hin a biapit dak tete kha chim khawh kan van i zuam hna lai. E, pasat bik ah Baibal Cathiang rel ka duhmi cu Galatia ngan pakhatnak a hme palinak ka si. Galatia ngan pakhat a hme palinak. Atu chan chan ṭhalo chungin kannih cu luatter awkah Pathian kan Pa duhnak zulh in Khrih cu kan sualnak ca ai pe. Atu chan chan ṭhalo chungin kannih cu luatter awkah Pathian kan Pa duhnak zulh in Khrih cu kan sualnak caah ai pe. Pathian cu zungzal in sunparnak pe ko u sih. Amen. Pathian cu zungzal in sunparnak pe ko u sih. Pahnihnak rel ka duhmi cu hi Jesuh Khrih nih a Pa duhnak zulh in chan ṭhalo chungin kannih zong sualnak chungin kan luat khawh nakhnga zungzal mitlo mei chungin kan luat khawh nakhnga ding caah a nunnak a rak i peknak kong a rak i peknak ding kong le a temtuarnak ding kong le a thihnak ding kong le a thawhṭhannak ding kong hi Moses cauk panga chung zongah a rak ṭial cang i Genesis a ngan pathum mi hlei ngan a thawk i tampi Moses nih a ṭial. Cu hnuah Salm cauk chungah tampi an rak ṭial ṭhan i cu hnuah profet hna minung 16 zong nih khan tlawmte tlawmte an rak ṭial cio i tampi Pathian Fapa a si lainak le Pathian Fapa Messiah vawlei a pek a si laknak le amah cu chiti thuhmi Khrih a si lainak kong le Bethlehem caw inn chungah temtuarnak in van sunparnak kal in a chuah lainak kong le Laa fate citin sunparnak chung in Jerusalem khua a luh lainak kong le hi Jesuh Khrih vailam cungah a thihnak le temtuarnak ding kong le a thawhṭhan lainak ding kong vialte kha Moses cauk ah siseh, Salm cauk siseh, profet hna cauk siseh, an rak ṭialmi vialte keimah kong an rak ṭialmi vialte kha tlam a tlin khawhnak hnga ding caah a si tiah a tling dih cang ko lo mei tiah a rak timi kha a si. Cucaah Pathian nih zungzal khua a rak khan cangmi Pathian nih misual mi lak khamhnak ding caah rian a rak ṭuan cangmi kha Baibal ca tampi a um i tuzan tan ah hmun li tein ka rak rel ṭhan lai. A pakhatnak bik cu Korin cakuat chungah a si. Korin cakuat pakhatnak a ngan pahnih a hme pakhat in khan ka rak rel lai. Korin cakuat pahnih, sorry, Korin cakuat pakhatnak a ngan pahnih a hme pakhatnak a si. U le ka nau hna, nan sin i Pathian biathli chim awk i ka rak rat ah khan ti ngai hmanh. U le ka nau hna, nan sin i Pathian biathli chim awk i ka rak rat ah khan ti. Biathluan sau sau le cathiam sang pawl hna nih an hmanmi bia ṭha ṭha kha ka hmang bal hna lo ee ti. Fimnak bia tu kha kan chim ko hna si lo maw? Fimnak bia tu kha ka chim ko ee ti. Cu fimnak bia kan timi cu vawlei ser hlan hrimhrim in Pathian nih a sunparnak ding ca a rak timh cangmi fimnak tu kha a si. Pathian nih vawlei ser hlan in a rak timh cangmi fimnak Khrih bia kha a si ti kha Paul nih a voikhatnak bik ah a van chim. A pahnihnak a chim ṭhanmi cu Efesa ngan pakhat a hme pali tak cungah khan a si. Vawlei ser hlan in kannih cu kannih cu Khrih chung i amah ta si dingah khan a kan thim cang ee. Paul bia lawng ka rak rel tuzan cu te. A pakhatnak khan zeitindah ti kha vawlei ser hlan in Pathian nih fimnak a rak chiah cangmi Khrih bia cu pei nan sinah ka rak rat lio khan Pathian biathli lawng ka rak chim ko kha. Bia dawhdawh le bia ṭha ṭha bia thluan ṭha ṭha zeihmanh ka rak chim bal ṭung hna lo. Cu van le vawlei ser hlan hrimhrim in Pathian nih kannih cu Khrih chung i um awkah khan a rak kan thim cang ee ti. Khrih chung i um awkah khan Khrih chungah khan kannih cu a rak kan thim cangmi kan si ti kha Efesa Khrihfabu sinah ca rak kuat i cu bantukin Timote zong Pathian rian ṭuan ding ai thawk tikah ka fapa Timote nang cu na kum a no zong ah zeihmanh khualu kho ta khak te na um lai. Pathian bia kha na cawn i na pi le na nu sinah ṭha tein na cawn i na theih bantuk khan ṭha tein khualu kho tua khak tein Pathian bia kha na chekthat dih hna hnu rightly dividing the word of truth ti le ṭha tein Pathian bia kha na thleidan thiam dih hnu ah khan Pathian rian na ṭuan cang lai. Cucaah cun Pathian nih amah mi hrimhrim si awkah khan a khan khamh i a kan auhmi kan si. Hi a vel cu caan hram thawk hlan in Khrih nih Jesuh Khrih in a kan pek cang ee a ti. Kha cu Pathian nih amah mi hrimhrim si awkah a rak kan khamh cangmi kan rak si, a rak kan auhnak cu va a vel cu caan hram thawk hlan in zeihmanh a rak um hlan in caan hram thawk lawk khampi khan Khrih chungah khan amah amah Khrih sinah khan a rak kan pek cang ee a ti. A palinak ah Peter nih a chim vemi cu Peter kul khat ah ngan pang khat a hme pakulnak chung kan hmuhmi cu amah cu Pathian nih vawlei ser hlan khan a tim cang i amah ca i hi ni minung bik hna caah hin a hun langhter. Hi nihin minung bik a timi cu vailam cung a thihnak a si. Amah thawng in Pathian cu nan zumh i Pathian nih cun thihnak in thawhter i sunparnak a pek. Cucaah nan zumhnak le nan chan cu Pathian cungah aa bunhmi a si, tiah a ti. Hihi khamhnak khi misual mi hna kan khamh kan si te lai nak ding kong le Pathian nih minung cu amah muisam keng in amah hei loin amah thangṭhattu dingah le amah sunparnak langhtertu le amah rianṭuan dingah le amah he zungzal tonglengṭi ding a rak sermi kan rak si nain sual ah an tlu te lai i khamh an hau te lai ti kha foreknowledge kan ti. Pathian nih hngalh chungnak zeizong vialte hngaltu Pathian a rak sinak, Alpha Omega hramthok le donghnak zong ngei lomi Pathian a rak sinak ah khan a rak langhtermi a si. Cucaah Johan zong nih hi bia vialte hi an rak chim. Johan zong rak timi cu zoh hmanh u, vawlei sualnak a kalpitu khi tiah ti pe in lio rak ti bantukin hi Khrih nih a kan khamhnak ding kong Genesis a ngan pathum a hme hleinga chungah hawilan bik ah a rak lak bantukin Paul zong nih khan van le vawlei ser hlan in a ti, vawlei hram thok hlan in a ti lawng hmanh si lo, caan vialte thok hlan in Khrih chungah hin kannih cu a rak kan khamh cang i a rak kan timh cang i hi Khrih chungah hin a rak kan auh cangmi kan si ee a ti. Cucaah Jesuh Khrih nih keimah cu lam le nunnak le biatak ka si tiah a rak tinak kong kha a si. Cucaah tuzan caan ah misual nangmah le keimah kan khamhnak kong hi Pathian nih van le vawlei ser hlan in a rak timh cangmi, khua a rak khan cangmi zungzal pa Pathian thinlung chung a rak um cangmi a si ti kha tuzan caan ah hi Baibal catang hna hmang in kan theih ding ah ka duh i cucaah Jesuh Khrih cu kan chim zungzal bantukin Rom ralkap an thahmi si lo, vailam cungah a thimi zong si lo, Greek mi hna nih fimnak in an kawl, Judah mi hna nih khuaruahhar thil in an kawl tikah thing i thlaimi Jesuh Khrih cu zeitindah Pathian chiatserhmi cu kan zumh khawh lai, kan ca Messiah cu na si khawh lai. Amah cu Pathian nih chiat a serh ca cun pei vailam cungah cun na thih cu thing tlun ah an thlaimi cu kannih kannih nih cun kan zum kho hrimhrim lo ee tiah Paul nih thawngṭha rak chim tik hna an rak ti. Cu bantukin Greek mi hna zong nih Pathian a thi khomi Pathian cu kannih cu kan zum kho lai lo. Pathian cu a thi khomi si ṭung lo an rak ti, an rak zum lo. Cucaah Greek mi hna nih fimnak an rak kawl, Judah mi hna nih khuaruahhar thil an rak kawl tikah a tau lengmang mi hna caah cun Khrih vailam cung i thihnak hi hruhnak bia a si. Sihmanhsehlaw a khamh lio cuahmah mi a zumtu hna caah cun Pathian ṭhawnnak le hmual cu a rak si ko ee tiah Paul nih a rak ti. Cucaah cun Paul nih hitihin Galati khuami hna sinah bia a rak chimhmi hna cu ka fale hna, Jesuh Khrih hi vailam cungah Rom nih an that lo dakaw, Rom ralkap nih an that lo dakaw. Amah cu a thimi si lo ee, tiah a rak ti. A thi zong a thi lo, a that zong an rak that lo. Amah tein a nunnak ai pekmi a si. Cu a nunnak ai pekmi cu hi chan chan lo chung hin zungzal thihnak sual man thihnak chungin kan luat khawhnak hnga ding caah nangmah le keimah ca hin pei a nunnak a rak pekmi si cu ti kha Paul nih Galati khuami hna sinah fiang tein a rak chimmi kha kan hmuh. Hi tuzan caan ah a tlangpi in chim ka duhmi cu Gethsemane dum i thla a camnak kong kha a si tikah Gethsemane dum i thla a camnak kha fiang tein kan van zoh ta hna lai i hi Gethsemane dum hi Jerusalem in nichuahlei ah a rak ummi a si i Olive tlang in Olive tlang tangah Kidron nelrawn kan timi chungah khan ummi hmun pakhat a rak si. Gethsemane dum hi Jerusalem nichuahlei Jerusalem kutka a pathumnak i thleichuahnak i Olive tlang le Bethany lei kalnak Olive tlang lei kal tlang cung tlang tangah ummi Kidron timi Kidron an timi nelrawn chung ah ummi dum pakhat a rak si. Jerusalem khua hin tahnak cu khualai cer a ti. Jerusalem khua tahnak hin kilometer 5 hrawng a hlami hmun a si ee ti kha Bible tuanbia Israel mi hna tuanbia sia kan hmuhmi a si. I hika zawn nih Gethsemane dum hi khuaruahhar ngaingai simi cu a donghnak bik Jesuh nih mi a damternak hmun ah ai cang ee ti ka tuanbia ṭialtu ah fiang tein kan hmuh i Jesuh Khrih nih a thih lai ah a damtermi pa Jesuh nih vawlei a nun chungah a donghnak bik damnak a peknak hmun si an ti. Cu pa damnak a rak pekmi cu kan theih bantukin Peter nih namte in a dawkaw a rak lekmi kan ti lai ma, a chokmi kan ti lai ma, a sammi kan ti lai me kha tlangbawi pa na ko kha a rak lak i a rak damter. Kha Jesuh Khrih nih a nun chungah taksa in a damternak hmun, a donghnak bik damnak a rak peknak hna hmun Gethsemane dum hi a si. Hi Gethsemane dum hi min tampi a nei i cucaah cun hika dum timi hi sullam te hi tuzan caan ah van kan va theih tlai zong a si i na rak ruat bal theng lai lo. Ma cun na theih ciami zong cu ko lai na tian thazaang pek than kan rak duhmi hna cu Bible tuanbia ai thoknak ah Pathian nih mi a mi hna nih Pathian hi um ko, sertu kan Pathian hi um ko timi kan hngalh khawhnak hnga ding caah sermi thil in ai lang i cun a bia in ai lang i cun a fapa hrimhrim ai lang i mi hi ai langhnak ah hin special revelation le general revelation ah hin Bible ah hin ai langhnak hi phun tampi an um i a tangpi in ai langhnak um, cun special in ai langhnak um i cu special in ai langhnak ah cun a pakhatnak bik ah a salmi thir in ai lang i a pahnihnak ah a bia Bible Cathiang in ai lang i a pathumnak a fapa, a donghnak bik ah fapa in ai lang. Cu ai langhnak a pahnihnak a simi a bia thawng cun van le vawlei sertu a rak sinak le sertu a nung Pathian um ko ti kha kan rak hngalhnak a si caah hika zawn te ah hin a hmasat bik ah Bible ca chungah Pathian bia chung kan hmuhmi dum pakhat cu Eden dum a si ti kha kan hngalh dih. Cu Eden dum ah cun zeidah ai rak thok kan ti si ahcun cu Eden dum ah cun Adam nih khan nunnak a rak hmuh. Cu Eden dum ah cun Pathian nih Adam kha nunnak a rak pek i nunnak, nangmah le keimah nunnak a rak a thawknak hmun a rak si i Pathian nih Adam kha a hnar chungah nunnak thlarau a rak themnak hmun zong a rak si i taksa in nunnak a rak hmuhnak zong a si i thlarau le nunnak a rak hmuhnak hmun zong a si. Sihmanhsehlaw Adam hmanung bik a simi Jesuh Khrih cu Adam hmasa kha dum chungin taksa thlarau thinlung damnak a rak hmuh. Sihmanhsehlaw Adam hmanung bik a simi kan Bawipa Jesuh Khrih cu Eden a dum chung ve ṭhiamṭhiam in ani zong hi dum a si ve i Gethsemane dum in a nunnak, a taksa, a thlarau, a thinlung nunnak a donghnak ding aa rak thawknak a rak si ve. Cucaah Eden dum le Gethsemane dum hi phun nga in tuai kan van thai tuah hna lai. A pakhatnak bik ah Eden dum ahcun taksa thlarau thinlung damnak kan rak hmuhnak hmun, kan rak thawknak hmun a rak si i Gethsemane dum cu taksa thlarau thinlung thihnak hmun dum pakhat ah a rak cang ve. Cucu Adam hmasat le Adam hmanung kan ti lai mu, kanmah kong a si loin Adam hmasat le Adam hmanung Khrih kong ah khan kan chim duhmi a si. Adam hmasa bik cu Eden dum ah khan sualnak a rak thawk i Adam hmasa nih cun Eden dum khan sualnak a rak thawk i Adam hmanung bik Jesuh Khrih nih cun Gethsemane dum ah khan kan khamhtu nih cun sualnak a rak tei. Adam hmasat nih cun Eden dum i sualnak a rak thawk i dum a dum kha ka thim dum mi si mu. Gethsemane dum in kan khamtu Jesuh Khrih nih cun sualnak a rak tei. A pathumnak ah kan hmuh ṭhanmi cu Eden, Eden dum ah Adam cu sual ah a rak tlu i Eden dum ah Adam nih cun sualnak a rak thawk i sual a rak tlu i sihmanhsehlaw Gethsemane dum ah cun Adam hmasa hmanung bik kan Bawipa Jesuh Khrih nih cun sualnak kha a rak tei ti kha fiang tein kan hmuh. A palinak ah chim ka duhmi cu Eden dum ah khan Adam cu aa rak thup. Zanlei ni nih mah Bawipa Jesuh rak rat tikah Adam, Adam khuazei ah dah na um tiah Pathian nih a rak hlam i Pathian nih a rak kawh lio ah khan Adam cu Eden dum chungah ai rak thup. Sihmanhsehlaw Gethsemane dum ah cun kan Bawipa Jesuh Khrih kha Judah Iskariot nih a rak zuar i tlangbawi hna le Judah mi hna le Rom ralkap hna nih tlaih ding in an rak kawl tikah khan ahodah nan kawl nan kawlmi pa cu keimah pei ka si cu keimah hi ka si tiah amah lam ah kha ai thanh i ai langhternak hmun a si. Cucaah Eden dum le Gethsemane dum ciocio ah hin Adam hmasat le Adam hmadung an nunnak kong ah hin ruah ding tampi um. A donghnak bik ah cun zeidah chim ka duh ti si ahcun Eden dum ah cun kha Adam kha sual a tluk cang tikah Eden dum in chuah a si i Adam dum ah cun chun zan in vailam kha lek cia in a kawng zuh cia in Eden dum cu vainam in hnga a si cang i sihmanhsehlaw Gethsemane dum ah cun vainam cu a kawng ah khum u tiah ti a si. Eden dum ah cun chun ah chun zan in vainam kha ai lek i Gethsemane dum ah cun vainam kha a kawng ah khum a si timi kha Adam hmasat le Adam hmanung kan Bawipa Jesuh Khrih le Eden dum le Gethsemane dum aa pehtlaihnak kong le zei kan ti lai theihhngalh ding ah zong a si. Hihi te hi sullam zong a ngei ngai mi si ca tuzan caan ah nan sinah van chim ta ka duhmi a si. Hi tuzan caan ah hin Gethsemane dum i thla a camnak kong te kha kan van chim lai i a tam tampi kan chim ti lai lo. E ha zong kan van ngai pah hna lai duhsah tein mu a chim zong kan van chim pah thluahmah hna lai. Di ala a te zong ngai pah lo. Gethsemane dum i kan Bawipa Jesuh kha a rak cam lio ah hin thinlung kekkuai a rak cam i Cu thla rak cam lio ahcun ka celh hrimhrim lo ee. Ka pa, hi hrai hi ka ṭhialpiak ko. Sihmanhsehlaw Ka thi ko rua lai ee, ka lungre a thei tuk ee, ka dawtmi hna zumtu hna aw, zultu hna aw, sian nan ka ti tak lo ee. Nazi caan khat te hmanh nan ka hngak kho lo maw? Tiah a rak ti hna ee. Voi hnih, voi thum, voi hnih tiang thla a rak cam i a voi thum tak lung kan rak Aw, taksa nih hin cun a celh hrim lo mu. Thlarau nih cun a celh ko na tein a rak ti. A thlen hripi kha thisen bantuk in a luang ti kha fiang tein Baibal ca kan hmuh. Kan theih lengmang mi zong a si. Lungrethei in thlen hi kha thisen thiang luang in Bawipa Jesuh Khrih nih misual mi hna kan ca thla rak camnak a si. Zanzan ah kan chim cang bantukin teiruang thla he cam kan ti si ahcun misual mi hna nangmah le keimah nih kan in hnga dingmi thihnak tursivai kha an rak inter ven ding ruah khan tu tursivai din ding cu a rak cang ve hrim lo ruah khan ka pa hi rai cu a si ka va luat Kan cungah daihnak Sihmanhsehlaw Pathian nih a chawnh i Pa Pathian nih van rak chawnh i ka fapa sual man thihnak chiatsernak tumsivai thihnak hi nangmah nih na din lo si ahcun nangmah muisam keng in kan sermi hna nangmah le keimah he bang kan sermi hna nangmah le keimah he thu dir kan sermi hna kan sunparnak ding caah thawknak ding kan sermi hna hi thlarau zungzal nunnak kan pek thlarau nunnak kan pekmi hna nih taksa thlarau thinlung thihnak an tuar lai chiatsan an tuar lai i zungzal mit tuar ram an tuar lai tiah a pa nih rak ti tikah a si ka pa nangmah nawl si ko seh tiah thla a rak cam. Tu thla a rak cam i a san tapi phan thisen bantuk a luan in ka pa nangmah nawl si ko seh. Cuticun a va kal i kan Bawipa Jesuh Khrih cu Jerusalem Gethsemane dum ah cun an tlaih i. Jerusalem khua an luhpi. Ka chim cang bantukin Gethsemane timi an ceih hi zan suimilam pakua pahra hrawng hna a si dawdang a si. Zanriah an ei khawh hnu an va kal hnu a si caah Judah miphun lam ah hin zan pakua hnu eimi khi super kan ti tina an si lo. Tua kan lo super te kan ti nak hi zan mui ka ti an eimi rawl a si lo. Zan pakua hnu an eimi rawl a si caah khan Lord Super tiah an ti nak a si. Tu ahcun kan Bawipa Jesuh Khrist cu zan nazi pakua hnu ah mi kem kilometer panga hrawng a hlat Gethsemane dum ah Olive tlang kan te hi zan kim si ko men. Bible nih fiang tein a chim lo caah a mi kha a tan fiang tein kan hngal kho lo. Tu ahcun an va kalpi i Jerusalem khua an luh i Kaiafas inn ah Judah tlangbawi vialte hna le biaceihtu hna le biakinn nawlngeitu hna nih bia an ceih i a sualnak pakhat an hmuh lo tikah Pilat sinah an kuat ṭhan. Cu Pilat sinah an kuat ṭhan hnu ahcun Pilat zong nih a sualnak a rak hmu ve lo i Pilat zong nih a sualnak a hmuh ti lo tikah cu an kalpi ṭhan kan ti si ahcun Herod sinah a kalpi ṭhan. Cu Herod sinah a kalpinak lam hi a hla ngaingai i Tuan deuh ah kan rak chim cang bantukin hi Gethsemane dum hi ka hin hmanthlak in nan van hmuh kho lai tiah ka ruah i hi Gethsemane dum hi Jerusalem khua in kahnak in kilometer pahra a hlau i Bethany kalnak lam tanglei Jerusalem in sorry Olive tlang tangah ummi Kidron nelrawn chung ummi dum pakhat te si. Ka hmun an tlaih i dum chung in Jerusalem khua an van luhpinak hi ka hi hmun hi a si. Kaifas zung ah hin an luhpi i a sualnak kong kha an ceih lengmang i a sualnak an hmuh lo tikah hika hmun ah Pilate zung ah an kalpi ṭhan. Pilate zung ah zan zeimawzat a sualnak an kawl i an hmu lo. Hi Pilate zung an kalpi hi dai lei ah si ti a zingka te ah Pilate sinah an kalpi ti. Cu Pilate zong cu a sualnak a hmuh lo tikah Herod sinah va kalpi tuah u, Herod tal nih a sualnak a hmu hnga maw? Hika biakinn uktu hna le Judah peng uktu hna nih a sualnak an hmuh lo caah hi Rom cozah zong nih hin a sualnak a hmuh lo caah Israel uktu Herod siangpahrang sinah hin va kalpi tuah u tiah a ti. Herod sinah an va kalpi tikah Herod zong nih kan Bawipa Jesuh Khrih cu a sualnak a rak bia a rak ceih lengmang, bia a rak hal. Khuaruahhar thil zong tuah dingah khan voi tampi a nek nain Jesuh cu holh lo tein um tikah aw hi pa hi a sualnak ka hmu lo tiah a ti. Pilate sinah va in kuat ṭhan. Kan chim cang bantukin Pilate nih voi thum tiang luatnak lam a rak sial piak i ka hnu kan chim ṭhan te lai. A hmuh lo caah Kaifas sinah Judah mi hna sinah a rak pek ṭhan i cu Judah mi hna nih cun kan Bawipa Jesuh Khrih cu a sualnak an hmu na loin cu sualnak hmuh lomi cu puanrang kha a lu ah tuam in thlah ding a si nain cu a lu tuam puanrang in tuam i thlah loin sualnak pakhat hmanh a tuah lomi dung pathum le pumpak pasarih zong nih sualnak an hmuh lomi pa cu a lu ah puan nakin an tuam i thah dingah vailam ah thah dingah Rom cozah kut chung an pek tikah hika Kaifas zung hin khua chung in kalpi awk a that lo caah Calvary tlang hi Kolkata tlang hi Jerusalem in mengtum ro a hlatmi tlang ah khin hi Jerusalem in hau leng in an chuahpi ṭhan i an rak luhpinak Bethany le Jericho lei kalnak lam chuah lei khan an chuahpi ṭhan i hau leng in an kalpi i Jerusalem khua kha kulhnak vampangpi khan he ter i hika hmun ah vailamtah kha mah tein an putter i cuticun an kalpi i Calcutta tlang kan timi mengthum a hlatnak Calvary tlang hika zawn ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih cu vailamtah cungah tah dingin khika hmun ah khan an kalpinak hmun kha a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih a lamtluan hi a har hringhran. Kan Bawipa Jesuh Khrih a lamtluan hi a har hringhran. Gethsemane dum in an tlaih i Gethsemane dum in Kaifas zung ah an van kalpi i cu Kaifas zung in siseh Pilate sinah an kalpi zong ah siseh cun hnu ah Herod sinah an va kalpi chung kha cu an rak rak hrem lo. Pilate sinah an va Pilate sinah rak phak tikah khan Pilate nih zeitindah ti hika zawn ah lu thongtlang in Pilate cungah a biapi bakmi minung a simi Pilate nih a ti Pilate nih Jesuh hi rianrang tein Kaifas nih a rak sinah a rak chiah zongah khan a sualnak a hmuh lo tikah Cun Herod sin zong a va kuat tikah Herod sualnak a hmuh lo tikah Amah pilot hrimhrim zawn a sualnak a hmuh lo tikah a nupi hrimhrim zawn a sual lo tikah zuartu pa Judah Iskariot hrimhrim zawn a sual lomi pa a rak ti kha a hmuh tikah khan pilot nih Jesuh rianrang te bak in luatter rianrang te bak in Jesuh Khrih thah bak a A ti zungzal hna Judah mi nan phung in kan thlahpiak hna lai. A ngah lo an ti. Rom cozah phung in ka hrem lai ti a hrem nan kan bawi kan kan hrem ni. Hi tuknak hmun a ti tong chuak in phung in an ti. A lu ah khi hnu an kan ti hnu ah khin a lu ah khan thing luchin kha an chit. Hi pilot nih Jesuh Khrih luat seh ti an okay luat te a ti ma na ke sihmanhsehlaw Israel mi nih khan an duh. Mah pa kha that ko that ko. Jerusalem ah rak luh lio zongah Messiah hausan hausan ah kan kham tuah tiah kan ti pakhat hmanh ah kan kham tu lo. Tutan lamah pa tu ka vailam tu ah kan that ko lo misual pa pa ka ban khan kan thlah piak ko ti an ti. Cu tikah cun Pilate zong a lungre a thei tuk i Judah phung in hrem a hremter hna, phung in a ukter hna, khide in holh kho loin a tuah hna. A mit a hna, a hmai a hmur te phing in a tukter hna. Cu hnu ah cun zeitindah a tuahter hna? A lu a hling thil a thil kha hi pa hi sualnak ka hmu lo ka thah ko lai. Hi tluk in kan hrem cang hi a phing dih cang i thisen in kan tuam. A mit zong a mit a mit tlang a pui. A taksa vialte a kuai hna. Temtuar bang thah ko lai. Kan ko kan ko lai lo kan tai Israel mi la. Cu tikah Pilate zong nin Hipa thihnak le thisen chung kei cu kan lo. Anmah Israel mi nan thawh i hi pa thihnak ruangah hin a phei Messiah a si i amah hi Jesuh Khrih Pathian a kan pekmi kan Messiah a si ahcun a thisen man cu kanmah nih kan tuar te ko lai. Kan te kan fa chan tiang in tlung te ko seh tiah an Pilate nih a kut ai ṭawl i an kut chungah a chanh hna. A pahnihnak bik ah a biapi bikmi cu Pilate thawh in Herod siangpahrang pa kha a si. Luke 23 chung a biapi bikmi cu Herod siangpahrang pa kha a si. Herod siangpahrang pa zong nih cun zeitindah a ti kha? Nangmah hi Jesuh Khrih cu na si maw? A ti. Jesuh Khrih kha, sorry, nangmah hi Pathian thlahmi Judah siangpahrang cu na si maw? Keimah ka rian a ka chuttu dingmi, keimah siangpahrang sinah a ka chuttu ding pa cu na si maw? Na si ahcun khuaruahhar thil cu van tuah tuah ngat. Pathian fa ngaingai na si ahcun khuaruahhar cu van tuah tuah ngat. Judah mi nih hin Pathian nih khuaruahhar thil lawng an rak kawl i Judah mi nih hin khuaruahhar thil an hmuh lo ahcun Pathian hi an rak zum kho hrimhrim lo. Khuaruahhar thil an hmuh hnu lawng Pathian hi an zum kho. Cucaah Herod zong nih cun kha Pathian fapa na si ahcun, Messiah na si ahcun, a nungmi Pathian fapa na si ahcun, kha khuaruahhar cu van tuah tuah law pei kan zumh lai cu, tiah a ti i pakhat hmanh a holh lo ti. Hika zawn te ah van chim ta ka duhmi cu Herod hmai ah hin Jesuh ka khat hmanh a holh lo tiah a timi hi zeidah a si hnga? A mak tuk ti um. Zei ruangah Pathian fa a sinak, Messiah a sinak kong kha kum thum chungah a mithmuh kuttong in a rak langhter zungzal i mizaw a damter hna, mithi a thawhter hna, khuaruahhar phun zakip a rak tuahpiak hna i an rak zum kho hlei lo. Cucaah donghnak bik zeitin an rak ti kha nangmah cu Pathian fapa taktak na si, Messiah taktak na si ahcun khuaruahhar thil cu van tuah tuah ngat a rak ti tikah khan zeihmanh nan sinah khuaruahhar thil ka tuah ti lai lo. Zeihmanh nan sinah khuaruahhar thil ka tuah ti lai lo. Nineveh khuami Jonah sinin a tlungmi thil kha dah ti lo ahcun zeihmanh nan sinah khuaruah ka tuah ti lai lo ee. Cucaah cun nan van theih dingmi cu mi fapa hi Jonah kha ngapi pot chungah na thum le zan thum um bantukin mi fapa zong hi thihnak in a tho ṭhan ni thumnak ni ah a tho ṭhan te lai. Cucu van na chinchiah cucu van hngal ko cang u cucu van thei ko cang u. Dah khuaruahhar phun kip kan tuah piak ko hna cu ta. Mithi zong ka thawh ning ka hmuh ko. Kum 12 thi chuakmi zong ka damter nan hmuh ko. Kum 30 le kum 8 a zangmi pa zong a dam ko. Ngakchia a chuahka te mitcawmi pa zong a dam ko. Zia Zairu fanu zong a thihnak ka thawhter ko. Lazaru zong thihnak ka thawhter ko tung. Nuhmei nu fapa te zong thihnak in ka thawhter ko ṭung. Kan nan ka zum lo. Ngasa pahnih le changreu hlum ngan pei mi thong ah zong rawl ka rak an dangh hna kha. Mi thong li zong pe rawl ka rak an dangh hna kha. Ruah thil tampi kan tuah piak ko hna natein nan ka zumh lo caah hin nan caah hin khuaruahhar thil ka tuah ti lai lo ee tiah a ti. Cu ruangah kha bia a chim dih hnu in Jonah hmelchunhnak dah ti lo cu khuaruahhar thil dang zeihmanh um ti lo a ti hnu ah khan Herod nih khuaruahhar thil tampi a fial natein Israel mi nih an fial natein voikhat hmanh a tuah ti lo. Cucaah a thi a thawh ṭhan hnu vancung khua kai lai ah a chim takmi Matthai ngan 24 hme 24 chungah 24 chungah nan hmuh kan hmuhmi cu kha zoh hmanh u ni thawk lai nak ni ahcun zaangfahnak caan a dih lai i keimah ka rak ra ṭhan lai nak ni hna ahcun mu profet deu an chuak lai i nal profet an chuak lai i khuaruahhar thil tampi an tuah lai. The Great Miracle a ti Mirang nih cun a lianngan tukmi khuaruahhar thil a mak taktakmi a phunphun in an tuah te lai i Pathian mi hna hmanh kha hlen khawhnak ding tiang in a lianngan tukmi khuaruahhar kha an tuah te lai a ti. Dawtmi u le nau hna, nihin ni ah Pathian nih khuaruahhar thil in na kawl maw? Pulput hmai ah chuah i lu ah tong in tluk in damnak ding in Pathian hi na kawl maw? Ka zawtnak ka dam hnu ah khuaruahhar thil ah ka hmuh hnu ka zumh te lai tian maw Pathian hi na kawl rih? Cucaah Jesuh nih a donghnak bik a timi cu Jonah sin i a tungmi khuaruahhar dah ti lo cu mi fapa sinin zei khuaruahnak hmanh nan hmu ti lai lo a ti. Cucaah ka thi ka thawh ṭhan hnu cun zumtu vialte nan nan kal lai ka thawh ṭhan nan van chim tikah khan khuaruahhar thil lianngan nan va tuah te hna lai, a mak pipi nan va tuah te hna lai tiah kaa khat na bia riah hna lai. Miphun vialte kha ka zultu va siter hna u law kan cawnpiakmi vialte hi va cawnpiak hna u law a ka zultu ah va canter hna u law a ka zummi a zummi paohpaoh kha Pa le Fapa le Thiang Thlarau min tipil nak va pe hna u ti. Khuaruahhar mak pipi khin nan va tuahpiak hna lai a ti lo. Cucaah cun hi ni ah Pathian i khuaruahhar thil hmuh hmasat in miracle in healing power te hna in maw asiloah thil tampi miracle in Pathian hi kan kawl peng si ahcun Thiang Thlarau rianṭuannak kan sinah ai din lai ti hi ka zawn ah hmuh chim ta ka duhmi si. Cucaah Luka ngan 23 chungah a ngam tukmi Pathian nih a kan pekmi khuaruahhar thil minung hna hi a biapi taktakmi an si. A pathumnak ah Barnabas. Barnabas was deserved to die, but he set free because Jesus took his place. Okay. Barnabas hi thihnak ai tlak tukmi, thi ai tlak tukmi mifir demiah nu tlaihhrem, mi that lai nawng, sualnak phun zakip in cozah zong a dohmi pa Barnabas kha thi ding ah ai tlak tukmi si ko na tein amah cu thihnak in a luat e a ti. Zeiruang kan ti siah cun amah ai awh ah khan kum khat ah Lantak puai voi khat lengmang an tuahmi Lantak puai ah minung pakhat lengmang kha thlah ding a simi ah khan Jesuh thlah dingmi tu ah khan amah tu khan thlah i amah thihnak ding tu ah khan Jesuh Khrih kha a thih tikah Barnabas cu a luatmi pa a si a ti. Sihmanhsehlaw Barnabas nih hin a ca a thimi a thihpiaktu pa Jesuh cungah khan lawmhnak bia kaa khat hmanh a chim lo ee a ti. Bawipa kai lawm tuk, ka sualnak na ka ngaihthiam i Bawipa keimah ai aw nangmah na thi i kei cu ka luat cang i hi nu hin cun ding le fel tein kum cang lai i na thawngṭha biatak kha ka dirpi ve cang lai i na phunglam kha ka zulh cang lai i nangmah caah ka nung ve cang lai tiah Barnabas nih Jesuh sin ah lawmhnak bia cu chim lo, bia biakam cu chim lo, lawmhnak bia chim cu chim lo. Pathian hmai ah hin a zoh zong Jesuh Khrih hi a zoh zong a zoh lo ee. Ka fuan chung. Hi Barnabas a nunnak khuaruahhar ngaingai si. Calvary kha Jerusalem ah khan Caiaphas inn ah khan Pilate nih a Pilate nih Caiaphas sinah hei kuat ah khan Barnabas cu kha khan an hei thlah an thlah i Jerusalem khua chungah ai lawm i a tlung i a lawi i zeidah a va tuah tiah Bible ca chungah um ti lo caah background ah tuanbia nih ṭialnak ahcun hawi he zu an ding sa ei nakin thonginn chung a luatnak kha vawleicung taksa nuamhnak pumsa duhnak in caan a hman ṭhan i a donghnak ah a thihnak kong hi khanak in thih fak deuh zong va thi sula thei lo si ti. Khanak khan pilot zong kha a um kho ti lo. A sual lomi pa Israel mi hna kut ta Rom ralkap kut a than tikah a sual lomi pa thi tikah a vailam cung an thah tikah theih tikah a lung le a ngaihchia a lung a fak tuk. Zeiti um awk a hngal lo ti pilot kha. Cucaah Pilate kha Jerusalem khua siang Rom siangpahrang sinak in ai phuak i hmun kiang ah a va tlung i hmun dang te ah khua a va sai. Cu ticun dum ah amah cu dum rian ṭuan in Pilate cu mi sinah um ngam ti loin lileng sakam in khua a sa, a thih tiang khua a sa ee tiah tuanbia nih a ṭial. Cu kong cu kan subject si lo ca ka van chim ti lai lo. Barnabas hi chikkhat te cu thihnak chung in a luat ko. Vailam cung khenhnak chungin a luat na tein ai lawm tuk ve ko na tein a nun chung vialte cu sual sal ah a tang ṭhami pa a si ti kha tuanbia nih a kan cawnpiakmi a si. Tuzan caan zong dawtmi u le nau hna, hi thawngṭha rak hrawmtu hna, Barnabas bantukin chikkhat te emotion feeling in lawmhnak a nuamhnak kan comi nih hin zungzal nunnak tiah a kan phakpitu a si maw si lo ti tuzan caan ah check tuah hna usih. Na lungre theih tuk ruangah maw, na lungfah tuk ruangah maw, na ningzah tuk ruangah maw, hoi na khah lo ruangah maw, chikkhat te na lam i na tluk i na feeling nih emotion na nai lawm tuk nak nih khan chikkhat te ah khan a hnu zul kho thai lo ding in nun chung saltang mi a chia khomi luatnak um tuk aw. Barnabas nunnak kan hmuh chung. Sihmanhsehlaw chung lei in a rak rami nunnak, chung len a chuakmi lawmhnak, chung len a chuakmi hrinthannak, piantharnak, lawmhnak nih cun hnuzulhnak a dong cat ti lomi cat ti put kha a khin ee ti. On kai dong. Ha, cucaah a pathumnak pa hi Barnabas a si. Chikkhat te cu luatnak a hmu natein a nun chung vialte sual sal ah a tang ṭhanmi, a taksa zong taksa nuamhnak in a hmang ṭhanmi, vawlei pumsa in a nung ṭhan i chiatsernak chungah a ummi pa a si ti kha kan tahpiakmi a si. A palinak cu mifir an tah vemi hna pahnih kha an si. Ah khan pakhat pa kong cu kan theih cang ca ka chim ti lai lo i an pahnih kong kan kan bantukin tuzan caan ah ka chim duhmi cu a kehle kam pa kha Bible tuanbia nih ṭialnak bantukin duhmak tiah a ti. Kha pa kha a ti. Tuanbia nih a ṭialnak ah cun hi pa tluk in zumhnak a fekmi, a nganmi, a neimi an um lo ee a ti. Zei ruangah ka kan ti cun vailam cungah Jesuh Khrih nih bia vailam cungah Jesuh Khrih nih a chimmi bia kha kan rak chim ṭhan te lai i a pakhatnak ah vailam cungah a chimmi bia cu zeidah a si kan ti si ahcun ka pa sual ngaihthiamnak ca thla a cam. A voikhatnak bak ah Jesuh nih sual ngaihthiamnak ca thla a campiak hna cu ka pa an sualnak ngaithiam ko hna, zei kan tuah ti an hngal lo ee a ti. Father, forgive them, for they do not know what they are doing. Ka pa an sualnak ngaithiam ko hna, hi mi hna hi zei an tuah ti an hngal lo ee tiah a ti. Cu bia cu a theih tikah khan hi pa nih hin Jesuh Khrih kha a zumh tuk i aw hi pa hi ziah hi tluk in an that cuahmah in hi tluk in vailam cung an khen cuahmah ko na tein ka pa an sualnak ngaithiam hna ti amah hi Pathian fapa a si, a nungmi Pathian fapa, chiti a thuhmi pa, aw misual khamhtu ding ca a rak rami pa, Israel mi hna kan sualnak chung luatnak a rak kan petu ding pa cu amah hi pe si ko hi ti kha a zumhnak a ngan tukmi ruangah khan a hawipa kha a hei sik i ka kawi dawt ti ka kawi nang le kei cu misual dawh kan si cu, lainawng dawh kan si cu, mifir dawh kan si cu, nang le kei cu thih ding ai tlakmi dawh kan si cu, a hrem hmanh a kan hrem rih lo hi, anih cu an tuk an den, thisen chuak in an hrem, a lu a ling luchin an chin, a thilpuan vialte an phoih dih, ningzak in an chiah. Ya ka kawi Pathian zong na ṭih lo i minung zong na ṭih hna lo. Zohhmanh kan ca thla kan campiak cu ka pa an sualnak ai thiam hna zeihmanh an tuah a hngal lo ee ti kha. Zeidah kan rak tuah ka kawi na hngal lo maw? Damiah tapung mifir kan si hi, cozah a dohmi kan si hi. Lila hrokhrawl le ai cawmmi kan si hi, kan ca thla kan campiak cu na thei lo maw a ti. A kawipa cu ai sik i hi pa hi Messiah a si ko, misual min a khamhtu pa a si ko. Pathian fapa a nungmi pa a si, a thi lai rak chimmi kha. Jonah chinchiahnak kha khuaruahhar thil cu a si ko seh a ti i hi pa hi a tho ṭhan hrimhrim lai. Hi pa hi misual khamtu dingah van sunparnak kaltak in Bethlehem cawn a chuak in thihnak fak bik a tuar lai tiah Moses cauk nih a rak chimmi, Salm cauk nih an rak ṭialmi, profet vialte nih an chimmi vialte hi a ting cang ko ta. Ing cungah thlaimi cu chiatserhmi si tiah Aw kan phunglam Deuteronomy chung ah rak ummi vialte hna kha tu pe tlin cang ko hi. Cu sual ruang chiatserh a simi kan ca thlai in ummi pa hi siangpahrang na rak da ṭhan ti ka zumh bak a ti. Hi pa nih a zumh bak a ti. Cucu voikhat man crusade zong a kai balmi si lo. Pathian bia zong a rak thei balmi zong si lo. Moses cawnpiaknak le prophet hna cawnpiaknak zong a rak thei balmi si lo. Sual le hrokhrawl in a vakvaimi misual pa a sinain vailam cungah Jesuh Khrih nih mi vialte ngaihthiam in tha a cam i an hrem chung vialte hna an tuk chung vialte hna zongah on au lo tein tuufa tom met tuk in ummi kha a hmuh tikah hi pa hi profet hna nih an chimmi Am cauk na ṭialmi Moses cauk na ṭialmi pa kha si ko ti kha zakhat ah zakhat bak a zumh ti. The great faith ti bak cu he has a great faith. Zumhnak ngan taktakmi a ngeimi pa a si ee ti. Mi pa nih hin a thih lai te ah Jesuh kong cu a van theih a hmuh tikah zumhnak a nungmi zumhnak nganpi he ka pa Bawipa Jesuh Khrih Messiah Pathian Fapa siangpahrang na rat tikah keimah hi ka philh te hlah mu ti lawnglawng a chim manh a chim. Siangpahrang na rat ṭhan tikah kei misual pa hi ka philh hlah mu. Kei lainawng pa hi, kei santlai lo pa hi, kei zeihmanh tuah kho lomi hi thi awk ai tlakmi pa hi ka thi ding ka si ko ee. Sihmanhsehlaw ka taksa cu sual sualnak ka tuahmi ruangah sual man cu a thi ding ka si ko. Sihmanhsehlaw sual ruangah thihnak a simi sual man thihnak a simi zungzal thihnak chung tu in rak ka khamh ve law. Siangpahrang in na rak rat tikah ka philh ti hlah mu a ti. Cuta Judah mi hna nih an zumhmi le Judah mi hna nih an cawnpiaknak cu pennak timi kum thong ram pennak ah hin zawtnak, fahnak, thihnak, harnak um lonak ram ah hin siangpahrang a ṭuan te lai, kum thong khat chung a kan uk te lai timi pennak hi Israel mi ca a si caah cu pennak ram ah cun siangpahrang na rak ra ṭhan te tikah kei ka philh lai tiah tinak a si. Jesuh nih a leh colh i, nih bia ngaite kan chim, bia ngaite kan chim. Zohhmanh biatak kan chim hi i zum. Nihin ni thawk in keimah he paradis ah nai din cang tiah ti. Bawipa na sunparnak co ko seh. Dawtmi u le nau hna, tuzan caan ah hin Thaizing ah hin atu ah hin thi ding si usih law kan Bawipa Jesuh Khrih nih vailam cung i thihnak le thawhṭhannak hi hi nakin khuaruahhar dah um ti lo, hi nakin thawngṭha dah um ti lomi hi zumh loin maw nihin ni ah khuaruahhar thil kan kawl rih lai? Nihin ni ah Pathian rianṭuantu hna, hawilei khun in thlarau ka co ai timi hna, hawilai khun in Bawipa nih a ka hman ai timi hna, hawilai khun in thlarau rianṭuannak a pommi a cohlang i a nei ti kan ruahmi hna nih khuaruahhar tuahpiak hnu thla campiak in lu in tong in thaw in themi tuk i i tek hnu ah hin maw khamhnak hi co te ning tiah na ruah rih. Dawtmi na tlai sual lai, na tlai sual lai. Khakha Pathian biatak nih a kan cawnpiakmi si lo. Zan caan ah Jesuh Khrih cu keimah ca vawlei a rak ra i van sunparnak kaltak in vailam cungah a nunnak a pekmi hi keimah sual man thi ding ruang a pekmi a si. A thisen in a hnak in a chuakmi, a lu in a chuakmi, a kut a ke in chuakmi na san vialte hna hi keimah ka sualnak vialte an ka ṭawlpiaktu a si ti hi zum law na nung lai ti si. Khuaruahhar thil in a kawlmi hna le fimnak in a kawlmi hna nih caah cun vailam cung i Khrih thihnak hi zeiti thuhnak bia a si ee, rimchia a si ee, a ti. Sihmanhsehlaw cu a zum i Khrih cu keimah caah thi a tho ṭhan ko, zeihmanh khuaruahhar tuah a hau ti lo, zeidang thawngṭha a hau ti lo. Cucaah nawlngaih ruang a si lo, pennak thulu ruang a si lo, dinnak le felnak ṭhatnak tuahnak ruang a si lo. Sual bu tein ka caah thi mu ti a theitu hna caah khan thawngṭha bik a si. Cu nak thawngṭha dang um ti lo. A zumtu hna caah cun rimhmui bikmi zihmui a si i Pathian ṭhawnnak mual cu a si ee ti kha Paul nih a kan cawnpiakmi a si. Dawtmi u le nau hna, tuzan caan ah par tamtak bantuk maw na si? Or le kam an thlaimi tita an timi bantuk maw na si? Hi a ke le kam an thlaimi duhmak bantuk dah na si? Ṭha tein na nunnak man a check ta hmanh. A panganak ahcun Rom ralbawipa kha a si. The witness what happened? Cu Rom ralbawipa cu zeitindah a um ve kan ti si ahcun kha a khan maw ka pa hi min an sualnak ai thiam hna ti. A kut a hnak in a can chunh cuahmah bu ah a kut a thireng khan cuahmah bu ah khan ha ngai thiam hna tiah thla a cam. Alam cungah bia a chimmi kha pakhatnak bik ah kan chim cang bantukin ngaihthiam halpiaknak bia a si. Ka pa hi mi nai zeidah an tuah ti an hngal lo ee, ka pa ngaithiam ko na ti thla a cam. A pahnihnak a bia chimmi cu kha a keh le kam ah misual pa kha bia a chimmi cu a si. Hnangam tein um ko, assurance, word of assurance ti hnangamnak bia na ca a pekmi nihin ah dinhmun ah keimah sinah nai din cang cu. Today we will be with you in the paradise. Nihin ni amu paradise ah keimah sinah na um cang tiah a hnangamnak bia a pahnihnak ah chimmi bia kha ralkap ralbawipa zong nih a rak theih ve. A pathumnak ah cun midang ca zawn ruahnak, midang ca duhsaknak, midang ca hngalhthiam piaknak bia a chimmi cu minu mah ka khan na fapa um kha, mi fapa mah ka khan na nu um kha. Nih cun hi vawlei hin kan kaltak cang hna lai. Sihmanhsehlaw pakhat le pakhat rak i daw u law zeidang lei rak ba hlah u mu. Dawtnak lawnglawng hi nan leiba si ko seh mu. Zeihmanh lei nan ba lai lo. Cu ruang cun Paul nih dawtnak cu Pathian cu dawtnak a si a ti. Cucaah cun dawtnak a nei lomi cu Pathian thlarau an chung a um lo ee. A chuahpi a unau hmanh a daw kho lomi, a hringtu a nu le pa hmanh a daw kho lomi nih cun zeitindah Pathian cu ka dawt ka dawt a ti khawh lai? A mit hmuhmi a nu le a pa hmanh a daw lomi, a mit hmuhmi a u le nau hmanh a daw lomi nih cun zeitindah a hmuh khawh lomi Pathian cu a dawt khawh lai ti? Cucaah Jesuh nih hika hmun ah Siaherhnak zawnruahnak he ka ka khan na nu um kha, ka ka khan na fapa um kha. Pakhat le pakhat van i daw u, pakhat le pakhat van i hrilhruai u, pakhat le pakhat van i soisel hlah u, pakhat le pakhat van i doh hlah u. Pakhat le pakhat van i daw u law, van i bawmh u law, van i cawisang u law, hmunkhat te ah rak dir ti u ti kha Jesuh Khrih nih a pathumnak bia a kan cahtakmi a si. A palinak a bia chimmi cu a ngaihchiatnak le a lunglennak le a lilennak bia kha a chim. Zeiruangah vawlei misual mi vialte hna nangmah le keimah kan hngalh buin kan tuahmi sualnak, kan hngalh lo karlak kan tuahmi sualnak, kan philh ciami sualnak, kan philh khawh lomi sualnak, sualnak tampi kan tuahmi vialte kha cucu kan tuahmi sualnak vialte zong kha a cungah chuat a si i sual man ah thi ding kan simi aiawh ah a thi lawng hmanh si loin kan sualnak vialte cu amah cungah khin a si tikah Pathian cu a dingmi a thiangmi a si i a dawt tukmi a fapa nih khan vawlei sualnak vialte a phurh tikah cun a pa nih a zoh ngam ti lo i a pa nih a zoh kho ti lo i a pa nih cun a fapa cu a hlawt i a kaltak tikah cun a fapa nih a celh lo. A fapa a lung a fak tuk, a li a leng tuk, a ngaihchia tuk, a dawt bikmi a neihchunmi fapa. Pa nawl zulh in, pa duhnak zulh in a nunnak a pek tikah vawlei nangmah le keimah kan sualnak vialte a phurh hlan hmanh ah khan tu din dingmi kha Gethsemane dum i nangmah le keimah kan sualnak khai thihnak tur sivai din ding ah khan a rak ngei la tuk ruah khan a thlan hmanh kha thi tang a rak luang kha. Cucaah cun ka pa nangmah nawl si ko seh a rak ti i cu thihnak tur sivai cu a rak din lio ah khan a thisen kha a thlan ti kha thisen bantukin a rak luang. Cu bantukin nihin ni ah cu tur sivai a din lawng si loin a taksa hremnak a van hmah tikah a lu thlung in thling luchin an chin i thisen a luang. A hna a tlek dih, a mit a tlek dih, a hmur a tlek dih, a phin dih, a mit an au kho ti lo. A taksa vialte a lawnnak hma pakhat hmanh a tlawnnak pakhat hmanh um ti lo hma le rung an dih cang. Thopaw nih an tlen, ni nih a lin, a thlan nih le sa, a zeitluk dah a taksa a peh lai, zeitluk dah a taksa a fah lai, zeitluk dah a tem in lai, dawtmi le nau hna. Cucaah cun khamhnak hi a fawi te lo dakaw. Khamhnak hi a din te lo dakaw. Cucaah khamhnak kan to lawng a za lo. Khamhnak kan to hnu hin nawl ngeih a hau. Khamhnak ram chung a luh a hau. Cu lo ahcun thluachuah hmuh khawh si lo ti cawnpiaknak hna hi Pathian bia ning in kan zoh ahcun ṭih a nungmi cawnpiaknak a si dawtmi le nau hna. Hi tluk in a harsami khamhnak, hi tluk in a liannganmi khamhnak, hi tluk in a fakmi, a harmi khamhnak hi zei rel lo kan um ti cun zeitindah dantat kan um lai tiah Hebrew chungah ṭial kha. Dawtmi u le nau na Khrih nan khamhnak hi ṭha tein ruat hmanh. Na caah temtuarnak na ruat law, na caah pumpeknak na hei ruat ṭhan law, na caah innak a temtuarnak vialte na hi van zoh ṭhan hmanh law, zeitindah cu khamhnak cu zei rel lo cun dawtmi u le nau hna kan um ngam ti hnga? Hi tluk in kan caah temtuarnak le a fahnak vialte hna hi van zoh ṭhan tuah hna usih law. Ka Bawipa Kan caah ṭap a tuar i thlan chung hi tluk in kan caah an tuk an ten i a taksa vialte a vovo in ai la. A thisen in a thuam dih. A hmai zong zong um a tlak ti lo. Zohhmanh. Thihnak zong nih a Zeitluk in dah tei harsatnak kho a tuar. lo. Hallelujah. A dir zong a dir kho ti lo. A caw zong a caw kho ti lo. Vailam an phutter. Hi vailam tah khi mu. Ta an ṭialmi pakhat ka relmi ahcun bi 12 an ti. Hi bit bi 12 a rit ti cu. Hling luchin khi a hling luchin an tuah ti khi hling khi si zun a si. Lehmah pahnih a sau khi. Hi lehmah pahnih a saumi hling cu mi kan a kut le ke thir an khatnak kha lehmah ngan mi a saumi thil a si. Ka nu le nau hna a kut thil an khatnak lehmah paruk a saumi thil a si. Taksa cu niam tuk ko mu. An van ah khin zoh hmanh ka dawt mi hna tuk a ring cu. Ang kan te ko lo ma. Hi tluk in nangmah khamh ding a tem tuan le ka in tlak le thisen. Ka nu le nau hna. Hi tluk in a lian ngan mi khamnak kan co hnu ah hin a sa lo a timi. Tong ka an sin ka dawt na na tau cang. Ziah hi tluk in ka ca tum tuan nak le kham kha za lo mu na ta. Hi tluk in na ta kan tuan nak le in nak hin ta za rih lo maw? Cu hnu ahcun maw nangmah te nawl min na kan duh na thim kha rih lai. Cu hnu ahcun maw nawl ka ngai kha rih lai, a duh ke ka duh kha rih lai. Kan nak thu ka duh ka tuan ka va hmuh lai. Kan nak tiang lawng hi a za lo tiah nihin ni ah hin khua na ruah ngam rih. Nang le kei kan sual thiannak ding Aa tem Jesuh nih fawi te nak in khamh lo dakaw. Jesuh Khrih nih hin kalpa umpa nak in khamh lo dakaw. Pathian nih zungzal khua rak khan cangmi van le vawlei ser hlan in kan caah vailam cung a thi dingin profet hna le Moses cauk le Salm cauk in an rak ṭial dih cangmi Hi tluk in a tam tuar lak cu Pathian thinlung ah sak lo Pathian zong a tel lo i a kal tak i van le vawlei an an tuar kho lo i van arfi le thlapa le nika vialte zong an mui dih ti kha Ka Bawipa kan Bawipa Jesuh Khrih ah kan khamnak an din ti lo ko tu le nau hna. Cu caah cun khamhnak chung kan luh tiang lawng hi a za lo. Khamhnak kan co tiang lawng hi a za lo timi kong kha hi kong tete sin kan nan rak theih. Cu caah khamhnak thawngṭha pin le kar hei a lammi khamhnak thawngṭha pin ah pumnak damnak chianma chian a ring tong timi pawl a zul a kawimi hna cu an hei a lammi an si. Johan nih an si rak kai bal lo ti. Paul nih cu zeitindah ti? Hell ram ah thlak ko. Zan caan ah ṭhat in thawngṭha rak ngai. Zan caan ah Khrih nih kan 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 Van le vawlei ser hlan in tiah Baibal ca kan rel cang kha. Van le vawlei ser hlan in caan hram thawk hlan in Pathian nih Khrih chung ah rak kan timh cang. Khrih chung ah rak kan timhtuah piak cang nak hi fawi te si lo. Fawi te si lo. Hi ka zumh cang i khamhnak ka si cang. Khrih nih thisen in a ka tlanh cang i vancung member ka si cang. Cucaah zu ka din zongah Zumtu ka bawh zongah sual ṭhan khamnak a tau ti lo. Zungzal nunnak ka nei cang thisen in ṭial ka tampi cawnpiaknak hi Satan sin in a rami cawnpiaknak a si. Khamhnak biatak ai fiang lomi, khamhnak thawngṭha ai fiang lomi hna cawnpiaknak a si. Dawtnu le nau hna, tan ah hi khamhnak thawngṭha hi zeitluk in dah kan ca biapi a si, zeitluk in dah kan ca a sunglawimi a si. Zeitluk in dah kan caah a harmi lam Jesuh Khrih nih ai thim. Hi thihnak tur sivai dinnak dingah a pa sinah voi zeizat dah thla a cam. Ka pa a si khawh cun hi hrai ka luatter ko a ti. Ka pa a si khawh ahcun hi hrai ka luatter ko a ti. Sihmanhsehlaw a cat lo tikah cun ka pa nangmah nawl bang si ko seh ti le cu hrai cu Gethsemane khap hi a din cu. Gethsemane khap timi cauk na hi mu zungthum than dawh an tial. Gethsemane dum thla a camnak hi Bible a tlang thum te lawng si nain mu. Gethsemane hrilhfiahnak le Gethsemane khap timi cauk hi zungthum zungli daw than ko. Pathian mi hna nih cun an tial khawh cu dawtmi le nau hna. A thisen hmanh sorry, a than man than si than thlipu thisen bantukin a tu a luang i a taksa vialte na hmu ko lo maw? A lu hling na chun a temtuarnak vialte kha hi tluk kharina kan kha Pathian zungzal khua rak kan cangmi van le vawlei ser hlan in kan cami khamtu AD kum thong hnih kum thong li a rauh hnu a rak kan khamhnak lam hi Pathian nih a kan serpiakmi lam hi a fawi ti lo dakaw. Ka dawtmi u le nau hna, khamhnak kan hmuh tiang lawng hi a za lo. Pennak ah nawlngeihnak kan luh hau timi thawngtha Satan sin a rami thawngtha deu hi tuzan caan ah rak thei cang. Cucaah hi tuk in a tharmi khamhnak lam ah hin na fian a si ahcun mu dawtmi u le nau hna, Khrih nih a thi le thisen in a temtuarnak he lungfak cuahmah in ngaihchia cuahmah in lileng cuahmah in Pathian sin ah au i ka pa ka lunglen ka celh lo ee, ka pa ka ngaihchia tuk ee, ka pa ka lung a fak tuk ee, ka Pathian, ka Pathian zei ruang na ka kaltak ee a ti. Dawtmi u le nau hna, nangmah le keimah ruang tuk aw Pathian nih kaltak rih cu. A dawt bikmi a fapa Pathian cu in ahcun ramro cungah a rak thim i sal rian tuan in vawlei minung sinak ai lak i minung lawng si lo sal sinak ai lak i vailam cung i thih tiang in kan ta chiatsernak a tuar tuahmah bu ah khan a pa nih a kal tak tik ahcun fapa nih a chalh ve lo dakaw. Fapa nih a chalh lo dawt nu le nau hna. Na ca nunnak a petu pa Jesuh Khrih nih a chalh lo dakaw. Nangmah in khamhnak ding caah hin a temtuar a chalh lo dakaw. Hi khamhnak kan phak tiang lawng a za lo tiah maw na ti rih lai? Cu khamhnak kan phak tiang lawng a za lo tiah thawngtha cu na chim ngam ti lai maw? Dawtmi u le nau hna, khamhnak thawngtha ruangah cun Paul nih a timi cu ka mi hna nih khamhnak an co hi Khrih khamhnak thawngtha ruangah cun ka pum i meikhang tiang zong ka pek ko lai ti. Ka pum i meikhang tiang zong ka pek lai i a ti. Thlarau tlau pakhat ka tlaihnak ding ahcun ka pum meikhang tiang ka pek ko lai ti. Pathian biatak ruangah cun kan duhfahnak ruangah cun bia ṭhalo zong kan chim sual men ko lai. Sihmanhsehlaw khamhnak thawngṭha biatak hi kan pial tuak tuaknak sual nak lo ding ca kan duhfah tuk caah si dawtmi u le nau hna. Nihin ni ah ahohmanh dohmi kan nei hna lo, ahohmanh soimi kan nei hna lo, ahohmanh kan kan el hna lo. Sihmanhsehlaw Bible biatak hi kan chim kan phuan tikah mi a dohmi kan lo, mi a ralmi kan lo. Sihmanhsehlaw hi Bible biatak van le vawlei a rawh zong a rawk lo dingmi a bia ah hin hodah a dir ngam lai? Hodah a dir ngam lai Khrih caah? Hi Khrih thawngṭha khamhnak thawngṭha vawleicung khuaza ram kip ah va kal u hi ka thawngṭha va chim hna u. A zummi paoh tipilnak va pe hna u. Hi va cawnpiak hna u, ka zultu va cawnpiak hna u. Van le vawlei a dongh tiang nan sinah zungzal ka um lai tiah bia a kan kamhmi thawngṭha pin lei ah Dawtmi u le nau hna, tuzan caan ah hi thawngṭha rak ngaimi hna, a ngai te lai dingmi hna, a rak thei te lai mi a thei cuahmah mi hna, nan dihlak cung Thiang Thlarau nih rian ṭuan ko seh. A biatak hmang in rian ṭuan seh. Pathian nih zeitik hmanh ah hi a Bible biatak hmang loin, hi Cathiang hmang loin a run thlahmi Thiang Thlarau nih zeitik hmanh ah rian a ṭuan bal lo ti tuzan caan ah kan theih. Cucaah hi biatak phuang loin hi biatak Bible tak cu Thiang Thlarau rianṭuannak hna tlawm tuk lawng a lang. Hi Cathiang leng ah hin Thiang Thlarau rianṭuannak a tampi ko tiin nihin ni ah khuaruahhar thil lian ngai a tuahmi te hna, khuaruahhar thil lawng tein damnak hei ti Khrih healing crusade hei ti le damnak crusade hei ti le revival crusade ti bantuk tuk tak hna le Calvary Sizung hei ti le Zion ti ka ti tuk tak le Bethlehem ti tuk tak ah hin dawtmi tang ti hlah tang ti hlah. Khrih nih an khamhnak thawngṭha bak kan tang cang. Jesuh Khrih nih a celh lo cu ka pa ka pa zei ruang dah na rak ka kal tak a ti. Ka Pathian ka Pathian zei ruang dah na ka hlawt a ti. Kan chim ahcun a sau tuk sual lai. Lungleng ngaihchia in Jesuh nih ka pa sin a pa sin ah rak kan au piaknak cu nangmah le keimah kan thlarau zungzal nunnak kan hmuh khawhnak hnga ding caah khamhnak kan sinak ding caah a nunnak a pek cu Pennak chung kan luh khawhnak hnga ding caah nunnak a pe lo. Nawl kan ngei thluachuah kan hmuh khawhnak hnga ding caah nunnak a pe lo ti tu zan caan ah rak thei. Jesuh Khrih nih a nunnak a peknak le Jesuh Khrih nih vailam cungah a nunnak a pek i a pa nih a hlawt i thenhripi pawt in thisen tiang luang in kan ca thla a camnak cu nangmah le keimah zungzal nunnak kan co i khamhnak kan co khawhnak hnga ding ca lawnglawng ah a si. A hmun lo dingmi vawlei thaw lo ah sui lungun peknak ding ca nawl ngeihnak ding ca damnak ding luhnak ding ca si lo pannak ding a lut dingmi hna cu Israel mi an si. Annih cu an taksa in pannak chung an lut lai. Jesuh Khrih nih vancung in a run panh hna lai caah the kingdom of heaven an tinak a si. Dawtmi u le nau hna tuzan caan ah khamhnak thawngṭha na theihmi hi nai palh sual ahcun na zumhnak nai palh cang lai i na zumhnak nai palh sual ahcun mu na khamhnak kha nai palh cang tinak si cu. Zei ruangah khamhnak cu zumhnak in a ra i zumhnak cu Khrih kong kan theihnak in a ra a ti cu. Tu ta Khrih nih a kan ca a kan tuah piakmi a kan khamhnak thawngṭha na thei na zumh lo ahcun ni nih na khamhnak hi Barnabas bantukin chikkhat te a luatmi na lo lai nain mun thung thlarau sal tangmi thihnak sal ah tangmi pa na si lai. Cucu Bible nih fiang tein a kan cawnpiakmi a si. Cucaah tuzan caan ah thawngṭha rak ngaitu hna le hmailei a thei te lai dingmi hna nan nunnak ah Pathian bia nih bia chim sehlaw thlarau nih in hruai ko hna seh. A panganak zeitindah a si? A temtuarnak bia a chim ṭhan. Ka pa, ka pa zei ruang dah na ka kaltak a ti. A pa nih a hlawt cang caah, a pa nih a kaltak cang caah a nunnak nih a celh ti lo i A lungretheih a vansannak lawng si loin a temtuarnak nih a celh ti lo i a pa nih a kaltak hlan ah khan cun vailam cungah khan a temtuar tuk an tuk an hrem a thisen a luang thir in an khenh cuahmah buin tuk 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 in a kut le ke thil an khenh cuahmah buin a la chungah hling luchin an rak chinh cuahmah bu khan midang ca dawk thla kan campiak rih cu midang thazaang peknak bia dawh chim rih cu sihmanhsehlaw a pa nih sual vialte a cungah a van chiah tikah tu chiatserhmi fapa ai can tikah cun nangmah le keimah ruangah chiatserhmi fapa ai can tikah cun a pa nih a kaltak tikah a pa ziah na ka kaltak a ti ngaihchiat lungleng an um lio kan ka ti a hal tuk e ka ti a hal tuk a timi hi ni nih nangmah le keimah nih kan dinmi ti coffee a si lo a thlarau ti a halmi si. Cu ruangah keimah cu nunnak cerhti ka si. Rak lau law rak ding tu hi nunnak cerhti an chungah putmi cu zeitik hmanh an ti hal ti lai lo ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Nangmah le keimah kan thlarau tlau lai ding a ruah tikah a celh lo ruangah ka pa ka ti hal tuk a ti. Kan thlarau zungzal mi to he ram a ta dingmi kha a celh lo ruangah ka lungleng a fahnak kha a chimmi a si. A tam tuk sual lai mu. A donghnak bik a chimmi cu ka pa ai lim cang. Ka rian hi ka lim cang. Na ka fialmi rian hi ka lim cang ka pa. Misual mi hna kawl ding ah vawlei cung ah kum thum tung ka kawl hna i vawlei ah na ka thlah i na nawl ka zul i na bia ka ngai i vawlei ah kum thum chung mizaw ka damter hna, mithi ka thawhter hna, sifak santlai lo sinah rian ka ṭuan i ka pa nihin ni ahcun an taksa in ka khamh hna lawng si lo, an thlarau zungzal khamhnak ding ram na ka fialmi rian cu ka pa ka lim cang ee. Cucaah cun mu ka pa a ti a donghnak bik ahcun pumpeknak a tuah i ka pa ka nunnak ka thlarau hi na kut chungah kan chanh ti. A va sunglawi dah. Ka pa ka nunnak ka thlarau hi na kut chungah kan kan chanh cang mu. Ka pa na ka fialmi rian vialte hi ka lim dih cang ee. Ka pa na ka fialmi rian hi ka tuah dih cang. A ka zummi paohpaoh nih zungzal nunnak an hmuh khawh nakhnga ding caah a ti. Cu cu a van theih tikah cu bia cu a dih le cangka tein an hnak ah theifei in a van sawh cuahmah mi hna, a kut le ke thil a rak khan cuahmah mi ralkap bawipa nih khan cu bia cu a theih a van hmuh tikah khan, aw, hi pa hi misual hrimhrim si lo ee. Hi pa misual a si ṭung lo. Hi pa an rak puhmi hi pakhat hmanh kan ruahnak bantuk a si lo. Hi pa hi Pathian fapa a si ko tiah a that cuahmah mi ralbawipa nih khan Pathian fa a sinak kha a theih tikah a khup ai bil i vailamtah hram ah khan a khup ai bil i Pathian kha thangṭhat ee a ti. Dawtmi u le nau hna, no sung a hnu bikmi caan ah dakaw vailam cungah a thi cuahmah mi pa nih khamhnak a co i a that cuahmah mi a ralpa Rom ralbawipa zong nih khamhnak a co cu. Cucu vel le zaangfahnak kan timi si dawtmi u le nau hna. Zan caan ah na tlai sual lai. Pathian vel le zaangfahnak na caan a dih hlan te ah hin lawng in pa in khar hlan ah hin tuzan caan ah rak kir cang. Na sualnak vialte kan tuzan caan ah mah sinah rak kir tuah. Tuzan caan ah khamhnak thawngṭha ngai cuahmah mi hna, tuzan caan ah khamhnak thawngṭha ai hrawm cuahmah mi hna, tuzan caan ah khan na sual bu ten rak kir tuah. Kan sual bu ten kir tuah usih. Kan hngalh lomi kan buin kan tuahmi sualnak a tampi kha, kan philh khawh lomi sualnak zong a tampi kha, kan philh ciami sualnak zong a tampi kha mu tuah le nau hna. Oh, cu kan sualnak vialte he cun rak hlah usih. Jesuh Khrih vailam cungah kan khen cuahmah bu zongah, Jesuh Khrih hi kan tuk cuahmah bu zongah, kan thangchiat kan mualpho cuahmah bu zongah dakaw kan ta thla kan campiak rih cu. Ka pa hi mi hna sualnak kan tuahmi zei kan tuah tiang hngal lo ka pa ngaithiam ko hna mu. Ka pa hi mi hna a ka that cuahmah mi hna a ka tu cuahmah mi hna le Ni le zu din seinak in a tong leng cuahmah mi hna le vawlei cung pum duhnak in a kar hlang cuahmah mi hna vialte hna caah hin ka pa na ka fial mi rian cu ka lim cang ee. Ka pa ka nunnak hi ka thlarau hi na kut chungah kan chanh ee tiah a donghnak bik Jesuh nih bia a chimmi a si. Dawtmi u le nau hna, amah a thattu pawl hna caah khan thla a cammi bia khan theih tikah kha bia kha ba ka pa ka lim cang a timi kan theih tikah an zum i Pathian khan thangṭhat i khuapil in Pathian sinah khan thla cam i Bawipa thangṭhat e ti. Dawtmi zu kan i phiat hnu a si lai lo hi. Thla kan cam hnu ah kan i pum hnu ah cheuhra cheukhat kan pek hnu ah kan din kan fal hnu ah si lo. Kan sual cuahmah bu te hin khamh a kan duhmi kan Pathian a si. Nawlngaih thluachuah um bal lo. Pennak thluachuah um bal lo. Ni ni ah nunnak pek in a kan khamhnak thawngṭha nak in zeihmanh a biapi deuhmi um lo. A lianngan deuhmi um lo. Hebrew cakuat chung a fiang tein kan hmuh. Cucaah zeiruang dah nihin ni ah mi tampi hna nih Pathian nih kan zumh khawh lo i tu khamhnak chungah cun kan luh khawh lo. Hi vailam cungah chimmi bia pasarih hna hi zeiruang dah nihin ni tiang kan kan rek khawh rih lo. Zohhmanh u, vailam cungah kan Bawipa Jesuh Khrih nih thihnak a tuar i an nak ah an van chunh i hi hna hi khua a mui dengmang cang thaizing Sabbath ni a si. Khua a mui dengmang cang i khua a mui ah khan cun kaltak ding a si cang. A pake lei ah ummi minung pahnih ka an thi mi thi lo an lal ah problem tin nai an ta an ai hamnak cu tur tur kongkam mi nih chan ding Sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih kha thi maw thi lo tiah a hnak ah ralbawipa nih ralkap pa nih an hnak a fein a van tiah ngam i an hnak in tidor le tidor kha rak ta i tu le ca ka te zeidah vawlei cungah a chuak kha kan Bawipa cu vailam cungah a thi cang ti kha man theih na cang kha tiin van le vawlei hna nih an tuar i a sermi thil vialte hna an tuar i nika le thlapa kha an mui dih i sun mi a tlung tu ahcun li kha ai hnin i vawlei kha an kap i ruahpi a sur i luruh hmun ningṭihnak in a khetmi thlavai kiannak in khetmi thlavai kiannak hmun a khetmi hmun ahcun mi tampi nih lungretheih ngaihchia ba sa. Hi pa hi a sual lomi pa si. Pathian fapa a si ko mu. Hi pa kan rak thai kan palh tuk ee Pathian fapa a si ko ti. Vailamtah ka hram ah Rom ralbawipa nih khupai mi Pathian a Hi pa an rak tuhmi vialte hna hi amah lomi lawng hei pe. Dawtmi u le nau hna, tuzan caan ah a nun chung a rak chimmi bia vialte a thi cuahmah bu ah vailam cung a chimmi bia vialte hna tuzan caan a ruat hna. Cucaah cun hi nangmah le keimah kan thlarau kan khamhnak caah le kan taksa khamhnak hmu in van sunparnak i hrawm te dingah khin kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan tuahpiakmi hi a ding te lo dakaw. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan tuahpiakmi hi awlsam te lo dakaw. Tuzan caan ah a bia philh hlah usih. Ka ka ngan 23 chungah kan Bawipa Jesuh Khrih vailam cungah thihnak kha ka hmuh i tu le tlang ka tein Kawl holh cun a cima sung taw titsa an ti. Joseph timi pa nih khan a ruak kha a va lak i zihmui he a tuam i thlan ah khan an vui ti kha kan hmuh. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih vailam cungah thi a ruak khan hum cang tikah mi tampi cu chim lo a zultu hna hmanh kha an vaivai dih i a cheu cu ngatlaihnak hmun ah an kal a ti. A cheu cu Emau nak Emau kalnak lam lei khan an kal. A cheu cu hmun kip ah Jerusalem in an ra chok an an ra ṭio dih cang. Jerusalem khua an bawipa a thi cang. Na thum nu ka tho ṭhan lai timi vialte khan thil dih cang. Luka ngan 24 a hme pakhat in 12 tiang na rel si ahcun a nun chung bia rak chimmi vialte hna kha zultu hna nih an philh i a mi hna nih an philh i lungleng ngaihchia vansang in an um. Zun ngai in an ṭap an ai hram. A cheukhat cu Jerusalem kan chuahtak, a cheukhat cu ngatlaihnak hmun an kal ṭhan a ti. Zeitindah kan Bawipa nih bia rak kan cah tak hna kha? Zei bia dah kan Bawipa nih kha rak chim kha? Zoh hmanh u. Daihnak kan chiah tak hna. Keimah nih kan pekmi hna daihnak cu vawlei nih an pekmi hna bantuk a si lo. Lungrethei vansang an um hlah u. Nan thin zong phang hlah u. Kan kal tak hna lai sihmanhsehlaw nan sinah ka rak kir ṭhan lai tiah pei kan ti hna kha ti. Kan kal tak hna lai sihmanhsehlaw nan sinah ka rak kir ṭhan lai timi bia kha an philh dih. Daihnak kan pek hna, hnangamnak kan pek hna. Hi hnangamnak le daihnak kan pekmi hna cu vawlei nih an pekmi hna bantuk a si lai lo tiah a thihnak kong a rak chim lio ah khan a rak chimmi hna bia vialte khan philh dih hna. Mi fapa cu Moses nih dar a rak tar bantukin vailam ah tar ka si lai i na thum hnu ah tho ṭhan lai a rak chimmi vialte hna kha an philh dih hna. Dawtmi u le nau hna, nihin ni ah hin Bible biatak Pathian bia si loin ka mang ah ka hmu, ka mang ah ka man, Bawipa nih a ka thawn aw in ka theih timi bia tu hna maw kan kal? Paul nih cun biathluan ṭha ṭha le biadawh dawh le mifim bia hna le mingeih nuam bi bia ka khan kan chim tung hna lo. Van le vawlei ser hlan in Pathian nih a fimnak a rak thuhmi Khrih cungah a rak kan thimnak kong khamnak thawngṭha lawnglawng te kan chim ko hna cu ti kha. Dawtmi u le nau hna, Nehemiah Pathian nih thaw a chuah hnawh cangmi a palh kho lomi van le vawlei a rawh zongah a rawk ti lo dingmi Bible ca rel duh loin Bible biatak chungah um loin hi Pathian bia Bible leng ah in Thiang Thlarau rianṭuannak a tampi ko. Thiang Thlarau rianṭuannak minung nih hngalh khawh a si lo tiah nal prophet hna cawnpiaknak, cawnpiaknak sual cawnpiaknak, a deu cawnpiaknak a kalpitu hna bia maw kan zumh deuh rih lai. Pathian nih a ka chawnh aw ka theih, ka mang ah ka hmu, vision ka hmu, kai lar timi bia maw nan zumh deuh rih lai, kan zumh deuh rih lai. Tuzan caan ah Khrih nih a kan cawnpiakmi vialte nan sinah bawmtu thlarau kan van thlah tikah cun an hruai hna lai, an umpi hna lai, an hnemh hna lai. Keimah bia a si tiah ka khan man a chim lai lo. Ka hmu, ka thei tiah ka khan man a chim lai lo. Ka rak in chimhmi vialte hna le kan cawnpiakmi vialte hna kha an phuan ṭhan hna lai i nan fian khawh nakhnga ding an hruai hna lai, an cawnpiak hna lai ti dawt u le nau hna. Nihin ni ah hi Pathian biatak Baibal Cathiang ai tel lomi thlarau rianṭuannak vialte hna le thlarau thil ti khawh ṭhawnnak le khuaruahhar thil lian ngan tuahnak vialte hna hi van kal le vawlei kar ah ummi Pathian Satan le party rianṭuannak lawng te an si ti kha Cathiang chungah fiang tein kan rak hmuh cang kha. Cucaah a bia ka khat van le vawlei a rawh zong a rawk lo dingmi bia hin na dir ngam lai maw? Khuachia cu na ṭih deuhdeuh poah ahcun khuaruahhar thil lianngan an tuahpiak deuhdeuh lai. Na zumh deuhdeuh le na ṭih deuhdeuh poah cun khuaruahhar thil lianngan an tuahpiak deuh lai. Cucaah cun Pathian thlarau siseh kan hngal kho lo. Thlarau rianṭuannak kan hngal lo tete ti hlah. Johan nih pei ti ko kha. Nan sin nan rak rat tikah Pathian bia na ka put maw? Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi kan van a put maw ti kha na hlat hna lai ee. Pathian sin in a rami an si maw si lo ti kha na hlat hna lai ee tiah Johan a kan cah ta kha. Cucaah cun dawtmi u le Pathian bia hi amah Bible bia lo cun amah Bible biatak lo cun Pathian aw theih khawh si lo. Amah Bible biatak lo cun vision hmuh khawh si lo, bia phuan khawh si lo. Pathian he bia ruah khawh si lo, Pathian he chawnh khawh si lo. Cucu a hme 13 in 35 khan lakah fiang tein kan hmu. Emau lam ah a kal cuahmah mi hna, a zultu hna le hawipa hna sinah khan an kal cuahmah chung khan lo kha. Salomon Thiang Thlarau nih fianternak pek lo ahcun Thiang Thlarau nih hngalhternak a kan peknak cu hi a bia chungah khan kan cawnpiak hna lai i an hngalhter hna lai, fianternak an pek hna lai ti. Hi a bia ai tel lomi paohpaoh cu Thiang Thlarau si loin a thur thlarau van kal vawlei kar ah ummi thlarau sual hna rianṭuannak nau rianṭuannak a si. Nal prophet rianṭuannak a si ti kha tuzan caan ah fiang tein van theih. Cucaah cun zeitindah ti Johan a ngan Johan a ngan 16 a mei 33 chungah asinain biatak phuangtu thlarau nih cun a rat tikah khan biatak chungah khan an luhpi hna lai i keimah nawl a si tiin zeihmanh a chim lai lo. A theihmi le a ra lai dingmi thil kong tu kha an chimh hna lai i keimah nih ka rak an chimhmi hna chung khan an chimh hna lai. A lakmi a si lai e. Keimah kha a ka thangṭhat lai. Ka pa ngeihmi vialte cu keimah ta an si ko. Cucaah Thlarau nih cun ka pekmi cu aa lak lai i nannih cu an chimh hna lai i ti kha rak in chim chung ko hna ka te. Keimah nih ka pekmi kha ai lak lai i ka pa nih a ngeihmi vialte kha keimah ka ngeihmi si keimah kha kan thangṭhat lai ti cu. Tu caan i nia Pathian thangṭhatnak le lianngan sunpar thangṭhatnak a langhter lomi pumpak min ṭhatnak le pumpak lianngannak le pumpak sunparnak le pumpak min thannak caah rian a ṭuanmi khuaruahhar thil lianngan a tuahtu vialte hna hi Pathian sinin a rami samaw salo ti kha Bible biatak in check hna usih. Bible biatak in check hna usih. Amah Jesuh hrimhrim nih pei khuaruah thil lianngan nan tuah te lai kha ṭha tein rak ralring u aw. A zumhnak a fek lomi nichuah le tirak hran i nitak le a kuimi nitak le tirak hran nitlak nichuah le a kuimi aikung bantuk si hlah u aw. These cungah sakmi inn bantuk si hlah u aw. Khana pawl na profet pawl an chuah tikah khuaruahhar thil lianngan an tuah lai le khuaruahhar phunphun an tuah lai le cu tikah cun nan tlu lai, nan kuai lai, nan purman dih lai. Ka bia hin ṭha tein um u aw. Lungpi keimah cungah hin in sa u aw tiah kan ti cu. Biatak khan la cohlan tikah hin mu nunnak a luatter hna ti cu thlarau nih cun luatnak an pek hna lai i biatak khan nan hngalh tikah cun nan zumh tikah cun nan cohlan tikah cun luatnak an pek hna lai ti. Cu ta keimah cu lam le nunnak le biatak ka si a ti. Cu thlarau zong cu lam le nunnak le biatak lo zeitik hmanh ah rian a ṭuan lomi a si. Cucaah zultu hna sinah a lang lio kan chimhmi hna cu Moses le Salm le profet hna nih keimah kong an rak ṭialmi vialte kha a tlin dih awk a si lo maw ti kha Cathiang chungah khan nan hngal lo maw a rak ti hna i kha bak khan Emau kalnak lam ah a kal cuahmahmi thangri a van pekmi hna le a zultu hna sinah a rak langmi hna kha a kha bia chim bak an lung a pem ee ti Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun hi Pathian biatak kan phuan tikah hi biatak hi kan aupi tikah hi khamnak thawngṭha biatak kan au tikah a zumtu hna cu Thiang Thlarau nih an thinlung ah rian a van ṭuan i an thinlung ah zumhnak lung kha a pek hna i an thinlung ah nunnak bia thlangreu le ti kha a pek hna tikah an lung a hung pem i Jesuh Khrih cu ka bawi le ka khamhtu a si. Keimah caah a nunnak a pek i ka sualnak vialte hi senduk bak a dukmi ka hora bantuk a ranter i san eu bantuk in eumi kha puanrang bantuk in a ranter i khuadawm bantuk in a ranter i cu ka sualnak vialte cu a thisen in a ka ṭawl piak dih cang i sual man thi ding a ka thih piaktu a si ti kha zeiindah an theih? Larnak in si lo, vision in si lo, aw theihnak an si lo, a bia in a si ti kha fiang tein Bible ah kan ṭial piak. Cu Bible cu nan chim lai i biatak cu nan chim i an thei i an zumh tikah khamhnak cu an co lai i a ka zultu a simi paohpaoh kha ka thi ka thawh ṭhannak hmelchunhnak ah tipil nan ing lai ti kha a kan cawnpiakmi si. Cucaah tipil in zong hi sawhsawh si lo. Jesuh Khrih cu ka khamhtu le ka tlanhtu si tiah thiang ten hngalh hnu lawnglawng tipil in ding si. Ka kum a tling cang tiah tipil in ding si lo. Thawh ṭhan a si le tipil in caan si tiah tipil in hna tlawm pe ti lio bantuk si. Tlawm pe cu ngakan a hmuh ahcun a liu colh. Tikhur a hmuh zong a liu colh. Inntual ah ti an tanmi a hmuh zong a liu colh. Ṭumbut ah ti a dilmi a hmuh zong a liu colh. Kha bantuk kha si. Khrih khamhnak, thihnak le thawhṭhannak fian hua lo nain ka kum a tling cang, nupi neih ka za cang, va neih ka za cang. Eh, thawhṭhan seh law hoi ti piring cio ti ti piring kha tom pe ti lio si. Cucaah khamhnak thawngṭha a fiang i a thei i Khrih chungah a nung cangmi hna, Thiang Thlarau nih Khrih chungah a phum in him cangmi hna, Khrih thihnak a thi ve i Khrih he phum in kum cang i tiah a thawh ṭhan ah ka tho ṭhan ve bak lai timi hi khamhnak thawngṭha a cohlangmi lawnglawng nih tipil hna in ding a si. Dawtmi u le nau hna Bawipa zanriah ei hna hi Korin khuami hna an rak ei sual ruangah an tampi an thi ti kha. Cucaah tipil in hna nih in sawhsawh si cun Pathian chiatsernak na tong lai. Bawipa zanriah hna na ei sawhsawh si cun Pathian chiatsernak na tong lai. Sihmanhsehlaw Pathian cu dawtnak Pathian si caah zei bantuk Pathian chiatsernak si lai kan hngal lo. Sihmanhsehlaw Pathian sin a rami chiatsernak dantatnak paohpaoh cu a din temi pakhat hmanh um lo. A din temi pakhat hmanh um lo. A fak taktakmi dantatnak le chiatsernak a si ti tuzan caan a rak theih. Cucaah tipil ka in cang ca Bawipa zanriah zong hi kan ei. Tipil ingmi lawng nih Bawipa zanriah hman khawh si ti kha si cu mu. Cucaah cun tipil king ve ko cang le Bawipa zanriah zong hman kho ka si ti phun in a sullam hngal lo Bawipa zanriah a hmangmi nennak Khrihfa zumtu tampi kan um. Cucaah cun tuzan caan zong a rak theih. Thaizing ah thawh ṭhan ding si lai i Bawipa zanriah Khrihfabu kip nan rak ser te lai. Cucaah tuzan le tipil ing cangmi zong nan um lai. Thaizing zingka tipil ing te dingmi zong nan um kho men. Nizan ah a rak ing cangmi zong nan um men lai. Cucaah cun Khrih khamhnak thawngṭha biatak thei rih loin tipil in kha hawi nih an in ruangah, nupi neih duh ruangah, va neih dan ruangah, thil pakhat khat ruangah tipil in kha nai rak timh sual a si ahcun na rak in cang sual a si zongah khakha lih a si. Cucun tuzan caan ah ṭha tein rak theih. Tuzan caan ah ṭha tein rak ngai. Tipil nih in cang ca Bawipa zan khan a hman ve te lai. Cu ca Bawipa thi le sa thlanhripi thisen luang in a khuaimi a taksa pum kha zei ruat rat lo na ei si ahcun a thisen Thahnak a tem dih hnu ah a luangmi thisen kha sawhsawh menmen in na tin si ahcun na caah dantatnak tlung kho a tlung lai. Bible chung a fiang tein kan hmuh cangmi si cu. Ningcang lo na hmang lai lo ti cu ningcang lo ti mu cu kha kha si cu. Kha tampi kan chim ahcun kan tlai tuk sual lai cu ah A donghnak bia kan chimmi cu cucaah khan cu zultu a simi hna le Khrih khamhnak thawngṭha a theimi hna cu tipil an in hnu ah khamhnak thawngṭha an theih an zumh i tipil an hnu zongah cun zeidah ti ka bia hi ka thawngṭha i vawlei cung khuaza ram kip ah nan chim lai ee ti. Khamhnak thawngṭha hi nan chim lo ahcun Messiah ka sinak kong, Pathian Fapa ka sinak kong, thihnak ah tho ṭhanmi ka sinak kong, Moses nih a rak chimmi bia, Salm cauk hna nih an ṭialmi bia, profet hna nih an chimmi bia, keimah Messiah Jesuh Khrih Pathian Fapa thihnak a tho ṭhanmi misual khamtu kong thawngṭha in nan chim lo si ahcun lungtekep nih khin an au te lai ee, a ti. Tuta zumtu nangmah le keimah tuzan caan ah rian nganpi kan nei. Rian nganpi kan nei. Hmun le kan thawngṭha chim ding rian kan nei. Peknak in thawngṭha chim ding rian kan nei. Thlacamnak in thawngṭha chim ding rian kan nei. Zan caan ah dawtmi le nau hna, hi tluk in a nganmi khamhnak thawngṭha van le vawlei ser hlan in caan hram thawk hlan in Pathian nih a rak timhtuah cangmi Khrih thungah a rak kan thimnak bia khamhnak hi tluk in Jesuh Khrih nih a temtuarnak hi zei rel lo maw um ti lai ci? Na caan a luan hnu ahcun na ca caan ṭha um ti lai lo. Nihin ni ah na mit nih khua hmuh lio, na hna nih theih lio, na kut na ke a cawl khawh lio ah hin Khrih thawngṭha na theihmi hi rak zum ve law rak cohlan ve cang law zan caan ah thlacam Bawipa kai lawm tuk. Kei misual a sual cuahmah mi, dinnak felnak ṭhatnak zeihmanh nei lomi Bawipa, keimah ca nunnak na rak ka pek mu. Na hnak in a luangmi thisen, na kut na ke na lu na chuakmi thisen vialte kha Hngalh ka tuahmi sualnak, hngalh lo karlak in ka tuahmi sualnak, ka philh ciami vialte sualnak, ka philh khawh lomi sualnak vialte a ka ngaihthiamtu le a ka ṭawlpiaktu sisan an rak si mu ti kha tuzan caan ah Bawipa hmai ah kun law vailam cungah thi cuahmah mi a ke le kam ah mifir pa le amah a that cuahmah mi fei a sawh cuahmah mi Rom ralkap pa bantukin Bawipa thangṭhat i khamhnak a co khotu fanu fapa na si khawh nakhnga tuzan caan ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih min in kan sawm hna. Pathian bia duhfah tuk in kan chim kan phuannak ah kan chim sualmi kan palh sualmi um si ahcun Bawipa nih kan ngaithiam seh. Tuzan caan ah thawngṭha a rak i hlawm i a rak ngaitu nan dihlak Bawipa nih nan umnak hmun cio taksa thlarau thinlung damnak an pe seh law thlarau zungzal nunnak khamhnak a co khotu kan si khawh nakhnga a bia kan dihlak ca Bawipa na thluachuahnak pe ko seh. Caan kan neih ṭhan tikah kan tong ṭhan te hna lai. Kan i lawm tuk mang ṭha dih hna u.